kia magiaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka swa nominations ya na kunengia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na gitayire okorere gasi yayo engia gosenya. And you see what you do no what you want, what you are going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tuko asubu chekomera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengeryo byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkogogusi na Biamono kegimo mwancho morigeria bo television ya Ndizi TV magaro bengi ando sia soberete nigo cyaragire chins ngakichiria to so asomurubiri ogwike umbu magaro ya bono buna nako tebia mugani hono ikira se studio na nigo ngero bedeti bya kigima ndo so ye masa mangana ya yumurubiri ogwike umbu asige kage chins ibirikira lituga Jumatano na Jumamosi gutakira chinsa isa toigoro goika chinsa isano cyabutuko nigo togoso asomuro byo bweke umbu na boiga mangana magia inde twarigereria na ki togendrete asoro gongorwo gusi egangenene yomurobiri yo no kumanya baraibao ebirenga byabo na boigonga itorochie mnabono oro twakoro bachori mnaboerete anya bande bagogete baitete abande mbagechiri baiteti abande twese cyabonchali etwe abande bago kiro monto nabwate okuyigukwa yimuna igwete igobono igine jinga gikirito konya kwirina maiga kunya kurireria maote aliso monto atagetuchinda igoro tonya guchia busa tonya kumosiri tomate bono irankora na hende jinga kijine njiro otenene na hende linda tole na bakwete chikura njisa neti mambie nenjije jisa nena yobo murai linda tole tera magendero kolengana nebirenga biri byao bono tinde tingenda mange moganyo ikire gaiga niga kurukomna nago te Darius Mosoti elieta linde ne Embura Ambe elieta linkate ni lie family kiagara na bwate na inde mumurumu abo gaiga okurukwa Darius Mosoti nere ne Embura Ambe gorukwa ande ondinaro okurukwa omuchweria nago biyoza otore yes I know me biyamana yes I nagiota niko salama kabisa ago kirokwa ase studio ito gaiga ya Ndizi TV Di toko me dena lama yomogusi na uchumi yeto neri. So we are happy to be here. Ndia mno kagima. Yeah. Ngwanya gojaga. Na maine. Ngwanya gojaga lakini omuchweria erena ajete na Denis Omino nerena ajete. Yes. Yona wana orona etu atikairi. Ono nje konya omanyete nonya nekero yeso konya tarajicha. Kia betenga babo yo wana wikabare kwenda bati. Barosie njira. Ingabona. Omuchweria ne njira korose. Omuchweria na Denis barosie njira bonaji. Ono gwachire. Ndia mno kagima ano Ndizi TV. Thank you. Twakwariganire. Asante ni igureka. Kweli ambu ya mule na arore nga you are set. Maite bono ntete gutigara maiga. Musi aramugirie na ensemo ya media na eroroji TV, radio chajiri chinyinge. Yes. Ekera magendera goje chinsemo jinde na ensemo ya media na erwike kine. By the way, you need to be supported. Thank you. Kiagera manyete karoto goje chekabireye. Nanda nkitore tabagendi banda banena. Yes. So na ndetono kwana mangana amaya isikalia. Yes. So no tutolete birengele kero ne chi program nchirororo omanyete mangana media ne kyo kie ejami. Yes. So ekera mangana akwate kamari binyora koretwa igana ndayane mwana ko yakwanda witira se bipindi nko amazisha muraba. Kwigora tuli chinchera nabantu bamanyikana. Kwigora banta maiso na matu bamanyange ensinga ye kwano. Okay. Pongezi kwa sokolete gente kasi. Biamono kigima. Biamono. Bono Darius Mosoti ningo. Ndubwate kira togo chaka. Yotogotaka tora manya omogeni tokigima sakinete gutira ere ningo ngaiboka ikira tomanya gososa mangana siasa. Tuchakira ngo bonabo. Biamono oyo nchasa marieta buna omuraria kwanira iga mwana minto kebati. Njasa marieta gonkoro ku Mosoti onko Darius. Nala marieta ne yeke bande. Mosoti onko Darius na na marieta nde bandoka asia sabakondo ke Embura Ambe. Nchego ngiboire bo murenda onyauru. Okay. Ikenyorege kege kuru ngemonga. Okay. Ase constituency ya Bonchari. Mosoti
abu nona ibuletwe na indere nenje bunande igona na merere chinderuga nimbate familia Nimbate mongina na bana. Nimbate Mosoti Lilian. Yeah. Nimbate na bana batatu. Yeah. Bato mumurokoro ku Pope Francis, oyo ndoko ku John Ball, naga ka koro ku Amanda. Okay. Kanyaroka. Yeah. So na bona gotere tu that level. Okay. Two asama ngane background yana ya masomane. Ngayo some to gotira. Tinda soma monra kina asomire gatua una ndanya kwenda sabantu. Bia kabisa. Na secretary Nyabaro, Nyeri Nyabaro primary. Nona asomete kasoma baka class 8. Yes. Gakora ku Ruororo. Nkaira nangaswa Nyansiongo form 1, nkaira na form 2 St. Teresa's Buyakumu. Yes. Ona asomete St. Teresa's Buyakumu ngakora form 4. Ngakora ku Ruororo. Nkara agenda ko waso kidogo. Ande nkaira nanka proceed. Na masoma Mount Kenya University. Bona iga nimbate ndotokoroka nga Bachelors of Human Resource Management. Okay. Montolio tenere to kuligiringa garokena kiaba koli emirimo bakoli gwemirimo ngakibakoli ko ngakibagwa kanwe meshara ngakiko ba moderated. Yes. Ali bakoleta kichwa ngakibago tenenigwa. Ngakia bantu bakoigwo moyo simirimo so that ebine bibinto tenere bono. Anene almost 32% gakuligiria mangana leadership. Okay. Kiagera leadership as a human resource management ge ukabasana ne sana on how to deal with people. Yes. So abuno na ikira so meretabu tutagete na recommenda wetani abu. Yes. Chinga kinya sae karatwe karanche. Yes. Bia mono kigima andira kenare asugwate bagwa kore no emirimo nini gagutira kidigiri gwara korire ase se moye emirimo yao so somerete profession yao wakorera ande emirimo gusaye gwakore school yao na gosoga gusino uboncho radio. Bia mono. Yes. Litangani kabisa Jena bete na trenete tu na trenete na bete manager ye constituency ya Bonchari ase amangana vision fund. Okay. Ase na ringe manager vision fund. Tuare kwa abantu chibese cy'umusungu na ndende baira ni besanke ne interest ya 2%. Yes. Na trenete tange myakene. Akora kurona chete na inde between 2018 yes and up to 2020. Yes. Na bete public relations officer se constituency ya Bonchari. Okay. Se bora ibu musikecho no rojoka. Yeah. Two no nyako nyakingene tamangana iyo na ande augmented director ya ekambani ya landscaping. Okay. Se tubige taba maridad landscape ya. Ase tubige taba muraba okole mirima chinse mawao. Yes. Ve nyore ngelia. Okay. So according to skill yechu abona ona abere ngutinendera. Okay. Obora ibwana na kuligiringa kerokende asitwatenendere performance is there any production. Okay. Yeah. Bia mono kigima obora ibwa ondi kwabo cha kabono bia gutatiko buo asikware okore emirimo usinkige agotebia ngae no murai egirie gero kuburie gero gokyo bo MCA bo murenda nki na kino kobuka mambira go chakarioka bia mono murari kare kare na ringu musinini ekero moyi amatukari ya ejishere ya manene kero na ringa kasini gange myaka 5 sitaiga. Yes. Birogo mbiro byarengeka birogo bibya amchairs bunibi. Yes. Byarenge bibere. Yeah. So karona karore moyi yago chichago ikaranza bagatera matera ali riri matukari ya manene. Tawara Kenya, Tawara by the way. Yeah. I had that nickname Tawara Kenya, nilikuwa napenda kuimba hiyo nikiwa mdogo. So hata kuna kiti nilitenga hakuna mtu alikuwa anakaa. So I used to own that power. Naona vile yule mzee ana machi hapo anakagua waride. I used to admire that leadership. Yes. So mpaka nilikuwa na admire nakaa. So even my mother used to tell me wapi Tawara Kenya. So I used to feel responsible. Yes. So nilikuwa nakuwa tu na naona kwamba vile nilikuwa napanga mambo yangu. Abokora ngobura. Nabona alinga na inkubanga na ngomuntu bumurobilio sana. Yes. Nonya ninke karo tu alinga na abandi nabokora ko nyone kare bagotaka okora no momochega nabona ariko bumuntu bwango kuligiringa ya tigekyo. So nkale karo na so isukuru gotoko soma gocha standard 7 ni mbete monitor eko form 2 ni mbete class prefect tokoroka twakara kure class secretaries na arikora abana pana mwete ngukwana bali skuru ge usisana yes, yes lakini nje
ekana arenge in my leadership tina arenge unoyo mona na ari kuigwa so mutinyu kwa ndege guzi ingie kwere kware go mutindi muno nimbwate order Okay. ko angana mana na ringo kwana na bantu bia ba kuigwa Okay. so ngwe kana form 3 form 3 mutinyu kane igo yaringeta bunga monto kacho robo head boy mutinyu gatano iga kugamba ogo ikomutienyi ogo ikamutienyi 10 yago jigo so form 4 oenana egero jigo ba busy akorire school yeah so for my case na etubura yu mutinyu gatano nkagenda form 3 ngima jedinje diko mbaje ali mbaje diko ngala ngenane yeah ngadamba kagenda form 4 I proceeded with leadership. Okay. Ngagenda nega siejire kasi sukuru ya bwate order ngagenda paka gonge chita kwena no burai kirwa kor 2 weeks to my KCSE. So leadership ina yagambete na gambete sana konkwero chikuru nsinga nore nubwate ebintu biri bikanire ko bomurai so ko twakora abu I was young na ndekero twachicha toko swabono nanji I was a musician na ga trainer chige chikwaya cha Catholic. Okay. Se constituency ya Bonchali so leadership nko boli kuyalingi. Okay. Ngaboli chukura rogo nyakindi na nyoma ngaboli chukura chepo chairman wa chairmanship we kanisa kanisa Catholic. So as chikwaya Jones bija Bonchali cha Catholic. Okay. Nganya siasa ya Jackie ngatinda nyoma muntu Nyamira kore nyangi mangana mangi ngomo sai ugadige kanisa dindike kaliye kroge ke ahora kini make sure ngo igwe kroge ke ahora make ke powerful than chairmanship ngadige kroge organizing secretary organizing secretary in layman language organizing a person muntu kubange meruwe kurobelia chikoya chikogenda na nini yes so muralia nabona aitwe kirogekyo ekona aitwe kirogekyo ngaligereria bo chairman ngaligereria abo secretary nganyoro mo chairman igoikai kwa so mukutanora amaya go chia atware chinguru ngaligereria mo secretary nganyora go iga take notes karo mukutano tekre nganyoro mo treasurer ga kwa igwe ngentaga chichi sake wona ande to kugesaba akrede lakini kana ngaligereria bo organizing secretary I saw an opportunity to control all these people. So I took the initiative immediately. Ngade chairman nitakuita nitutapanga so uitishe mkutano na wakati mkutano tobangenga na itara beto kogenda. Okay. So moralia ekeroge kyo organizing secretary asinge jogora inja na kibegete gikabe kerogo kebwate chinguru mono kebwate pake budget yechibese. Kiagera wikana arenge kobanga ngakitoko genda chigwodi awao to chikobanga mane chikanisa chisenta chizone ase toko chikotera ngai na andi transport toko chikotumeka gocho ngai so mpaka ase abaraya babonsi pe bakarosia e budget ye kiti ki organizing secretary et chairman yetabugati e secretary yetabugati igore ndo bura ibwa bukarokana chinga kiekyo obura ibwa kato tukume kurwabo wono gwa ikire isikoga iga siasa ye bono ya isikoga iga ndi kwanye chaka ndi kwa chaka kubuli kirogo kyobo MCA kero kyobo MCA na keboli 2013 kero twatwale devolution ya chitiri tangani. Okay. Kero kyo na keboli tie kanale kuligiria katiba ya edetinya nkaligiria nga there is an opportunity here yoko korra bantegas because mna na ligiri kuruinse abona nyara korra bantegas nkabolia 2013 ase kiama kia wetera ase kiama kia Kenya Social Congress. Okay. Ikialingi arama ya yange kiabuso. Okay. So no nyane diete nickname ye kiabuso nindi bwate. Okay. Kurualika. Ekana bolia nganyara chikura 6:30. Chimeisano ne 30. So kana kora na kumoyo nkaruo nkagendera mwana iyo bora yo na goteibwa bwa vision fund to kagendera igo. To ka 2017 ngazo nkamwa oso kiame kanene. Ngaso kiame kanene to kana nominations kaboli chikura kuruwe kiama ya Jubilee Party. Yeah. Nona so Jubilee na bwa nominations. Bara yuko rwese sana nona nyora an opportunity yo meet the president. Okay. The outgoing president na Uhuru Kenyatta.
kamusuguma kankonya some projects yalia abantu betu sune baga benefit. Okay, go to the list project chigwara kolirego. Yeah. Kero waika go chanao ngiketebe. Ngaiketebe. Nganya chikura 1500. 1500 yasikiriji ntanga nigo kwa mendete marakabiri. Yes. Yeah. Bono kurwabu tinakumoyo nkagendera goika bantangi. Akokore gasi. Yorang boli padai. So yo 2022 ndo wasore geti. Ekiama kirito kialenge kya Jubilee. Omuraria ke Cameroonensui. Pero kya Gekariewa. Yes. So bono tokanyoro yaba gekanire kabere. Ekotanyoro yaba gekanire kabere nao tokanyora ngate majority people babete igoro ya tua yabete president no muzikerera Amuro Odinga the majority team tokamwa kwanenge tutwara kuruka Jubilee aziri kwenye twatagirwa kwa register paka yechak. So we proceeded Kana kuriye kiame tukaliye kiame kyao tukagechenchie rieta gekoro ku UDA. Yes. So tokaso bono ikabanga abantu the majority people twalenge ni Jubilee tokaso UDA bali abakibatigarete bakatigara Jubilee bakajoin Azimio bakarukwa kieleweke na inu mukarukutangatanga bono balo bakaruku kieleweke ndukarukutangatanga bia kabisa. Ayu akagendera igo mpaka kero muske uru namina muske murayo mochore bono Dr. William Ruto arosi kiame kia UDA bantu bose mugaichura ime. Yes. Katika campaign ya mapema. Yeah. Tukamnyo kiground kweli kweli. Kwa mapenzi ya Mungu na ande tukabeka masakara tokana nominations pia nikapita. Asikia kia UDA. Kia UDA. Yes. So tukagende tebe. Kuna muna nyasaya bwate mirobeli yaye. Tintambo giti. Kiagera gento keyo ntakolete bo murenda na ale kwa kirukura. Chikampeni chaona kichialenge. Chikampeni chane go challenge based yo gukwanira abantu previously nabwate chikampeni nara gukoronya abantu awo. Nimbwate empowerment scheme ya mangana ya landscaping to kuira abantu. Na bete ngo ikabantu mechanga ange na bete ngo ikabantu babwate ebirero awo. Challenges ya awo na bete ngo ikabantu sana lakini akaro chikampeni chiachaka ebinte bibikagendera na lyoko gani kwa beto konene kurwa saba na inchi. Lakini ingatema sana kuikerania egere ntoro rubo bati 11 hour. Okay. So finally tuatemete kurangiria abantu sana twabaikaransi bikundi nabono chinyomba wao chinyomba chiri sana asebo murenda ward. Na atemete kuikera kire nyomba. Tukakwana sana. Tu unachie to muralia nka kora survey ebinyora wao challenges chiro. Okay. So nkarosia amaliogiane ngwa address imechandilia. Na ngwa address njera ekero tugatambukire togo chikova solutions chimechandiyo. Yes. So chigalincha bete chigoeta ichikobe ko musikyo moyega abantu bagotera Lindi kwa bangusalita era abantu bacha bategerera mangana ali neba nindo gositingiyo. Yes. So ntu akwana abantu sana omuralia. Na mbinu chine chonse bichiko tumeka siasa chichimanye kaine Nkwatema. Ntu atumia. Chikurerenga kwanyoleta. Ikonanya chikura 1778. Igo mwaka gwechiri bwibere na 15 no mwaka yo kwa mende tange chiri kura 300. Ihanga chikura 300 sasa. Ande ya kenkyo kagerto ta kolete bia. Na kolete grendo bia. Uno bo ena wa mangana. Greto kwa kolete bia. Ya sai dada na kindi mpitaro kuligereria. Ntobugate omuralie gento kero kitutanyare gwetiga kurwa sikire. Egento bado kibwate mochando tinkomanya gusense ito murenda lakini gusiye ngima. Yes. Omochando gobo nyomba. Yes. Yani abantu bagwakira umuntu bachukura nonyene karatari konyari gasi ya kuburia. Okay. Abantu bagwakira umuntu oyiboirange na asebari nonyene kero kindegete iyo kero kinu umuntu yakorire gusaba iresire ke gwigwa gochokora. Yes. So ebinte bimbia changia. Ibibono taima gosani. Okay. Ya naturally bono ebinte bimbikole de binte bimbiro. So mbia changiete ekera abantu babegete chikura kero umuntu egatoka chinyomba gete. Yes. Monto garo yomo. Bako bekro yo boyo mono kutani abande egatoko tware chinyingi. Okay. So chikabaga kana iga egatoka nande omogaka John Mbati konyoko gamba nandurani. Nandurani lola. Yes. Okay. Kera abantu bakosoka abangi muntu urekero go kera abantu bamwe abo bamoneti
ako penetrate rais gutatiga mangana yobo nyomba turatebe no bokenyoro buri bwaito to bwatenga nyomba gete agere twabagana nuka gitande ake engana yebesa ya changiete ayo gutanyora kwao ande ake naro uri gucia mono gukubwa omurari omanye to gucia ngota kiriki katiba ngota kiriki kiribono kwaro nkoro tungana nkoyo omuraria nkoro abantu go bakwegwa abantu bakwegwa transport riko barangeire kwa bakwaneire wano na boko ba transport ni repirana rorionye onye ondo leko ba kende bako beka mo guko pigi gweta ni ntwe hakiti mbwatyo bo saidi lakini nende gentokero kyo ndatebe nkeringa kiama ingedeterminate muntu kugamba ase word yane obokoreri obuya bwegasi mbudeterminate ogwa kachukura ase word yane emiaka determinate ase ogwa kachukura ase word yane egento gya determinate ne bintu birenga bibere ebintu bya determinate ali ngambarenga moko ligichukura kurwe nyomba yaino so egente kikende gocha kyoge opaka punga no rorio oyorange na intwe akiroge kaba determinant so ibine bibintu bibere bya mwede leadership kurwa mwaka w'ikiru 2013 mwaka w'ikiru 2015 bari mware kobori kurwa bumayiga imoso meti lesson inde yonse murigere rimotebe na amangana yobo nyomba tosokosoka babere kurwa sinyomba geteiga abo turahawe egere mubwatane munyora abantu barabake na inde bali muroje na mubwate chances ichugo chia kobwa rinde nono yorenga otairana imoso meti lesson inde kurwa sobo chori bwa kurumayiga ede morali itari democracy ndedo wote ibon ekero democracy yako kolega asinete kire n'abantu baminto baigureta maiso baroche una bono ko mufano 2013 ekero Uhuru Kenyatta atenene tare kuburi president mata karua no alingi ande Paul Muite no alingi Paul Muite muno muiko Paul Muite no akore ndeke ko balingi batatu kurua region yemo yes lakini despite kurwa to kuri region yemo magareta alengo ore kuburi president na alengo mwaka w'ikiru ibere na mengwanse 13 2013 magarena boliti raira na boliti 2013 yes nere bi kuburi magaro nde talengo ore no kuboria bono lakini ndete ko tebinga no nyane kero abantu bateri na bange kurwa so kuri nyombo kurwa musigisa kukurwa abantu bamwe barigere liboronge bamwe gachoro umurai nabo bagotiga kobikira baria bakobigiri okay korere kende kyomuraria so abantu baitomba atwara etabia uzigo tebyo omuntu ngaya aya tata kichinguru cyane ne kinyinge kirake okubwa kwali gwanja mbwatokere igaho kuburi nganga kigwa akora nkigwa pimira nkigwa mwagenda mutumwa yumwensi ngepimoki wapimira so bona abande egatoko muraria abande bagotumika gutenenigwa nande kero umuntu atenenirine mission no mutebya atike takakora kintu kye tagotiga umuntu oratebya atike no muntu wamwire kwirigeri chikura okay umuntu wamwire kwirigeri chikura ari yakambe buno tete kuri yokambe nabura murangerie kero kene mukwane ategerere okay lakini umuntu utineniri ngatene nabwo nko fandi nko ebesegete ona kumenya ko chona chikura umuntu ino mukwana buno ramukwanere takoigwa because he is there on a mission ande akenda ateba ne kiama na kiande kiago itete nintego be kiagera UDS semo yao oso kubara no ne constituency yao ibiro kombringa UDA nyorete kuruse constituency yao ya bonchari tanyole asukubara bonika tanyole tinone kama nje naro chako kenyora toro chiredi nike maine na atebirina ande akikia mangia ko yereti kya UDA ya ngengi yereti muraria tigango tebi egento ndago kaneringa kia mankengi teti omuntu oyo oro mwanene bwe kia mekere kia mage kwangwa no muntu oyo mwanene otenerete kia muangiru litangani una bono 2017 ni bara gonte binga nganye ndiyo tatenerete kia makia baibi ngakangonto akwa chiku jikura that means ya baibi na ababe batenerete kia meke kana kurugo lakini ekero chikura kia barua na jikonyora abaibi ire ngaba bwate murenda bubone nganyora abaibi bwate 4289 nje kimbwate 1500 yeah
omo MC irete chikuri echo kabwate around 2800 atobwete pakantu 20 pako yo origete no DM amabwete akabugora pake bya mabiri binde bitabya baibi akatobwa 20 yes is the same case una bona iga muntu to yogore tipo ya MC ebo murenda obwate chikura chiri winya na 900 lakini William Ruto UDA na jabwa igoro jenga William are popular inibo murenda tanasi Ndiamara ngoja tulika kwa sisemu ya William na magendra ine mirobiri yae nikikwara korete abantaba nainde nonya tonyora dikro gike umwana minte gazi nakorere ngazi kiye nyero kingo kaiga busyunye bekango busiga mese igoro ga ndorore ikwanengo bono murari gente gitangani nchake kuru 2013 ekero 2013 tosowete tochagete kuri gichukura mfereti ntochagete in organization yemo yalenga ya yes youth kan twara koro sibyombe twa registra abasaye byombe abasaye bayi guchi grant yes ntwa koleta mangana ibo murenda I manage the raise byombe about 64 okay bikanyora chibese byara ko 40,000 that one each bika benefit ko binde bika beka chingo ko binde bika beka gregent binde bitu twa koleta ringo cha kila siasa yes togo cheka na yugo manager we constituency bwa Vision Fund Kenya umurali I want to tell you nga nabwate chinguru cyo sign libyo mbechiro na se twara konyo lekyo mbeke mo kibata abantu 25 yes to aba 1 million each na manage tibon chali engima nkabe koro 82 million echinjiri pesa nkomaite 82 million nechine chibesa twara kusaineli twara kujiri yabantu chiform nasukuma abaron officers bane basukuma inkatumeka chinguru chiane especially bono buna bumulenda bumulenda insukumete yoka nkaane ne ebyombe 39 ebyombe 39 ngena nete chibesa chekaro twanyoranga abantu beto basinyirwe kuire ni chibesa chicyabiro musigo ekaro twanyoranga abantu bali abasongo batete gocha bachaka koleta auctioneers ngasoka out toka protest tokateba abantu abamba kumisa gisokoro cheito baja baka baje kumisa abachukuru tokasukuminga njogete twasukuma tokabeka junction in court toka make sure nga nyasa aganja bagaterenia abantu gocha kominyo ki abantu baite binyoronga leta chibese yes abantu baito bakaberu chibese chirigo bakalika aringa ne grant kumbe ne grant giachite abantu gitari Nairobi bakabwatana bagataka gokoria abantu baite biazara elinde baira ni chibese icho ngere ni chibese chiria di bagachibese ichi cyaro gutumika abantu ego toguno chibese ni cyabusa tukasukuma I mobilize our people bagatika kwakana chibese icho na ani chibese chikatika abantu baito bonega abantu baito na bono igechitigarete about 34 million kire umurenda mundata ababuli whatsoever aye korenga numura yo traruse point yeyo nkwabwate tukarana nchakorete mirobiriende irakonya bantu use baliete bakeba chibese cyo bale gora chombe mbagulete chombe okay chibese chimbagulete chombe so ntwatemeze sana kuruba abantu baita abantu abangumete bakoba reluctant bariko kubwate ligente kuyachire yes so ntwabete mechanism we ground ngasuma sana paka nga make sure abantu baito ba recruited ba mbere chimember apra ile chibese icho bakanyora umuntu ariko beguru chibese cha isi mimi so muralia kurwabwo mangana ya ito landscaping tokokora na abere nkorusia abo murabo murinda sana bona yona tokwana nayega na rule kuru asa kuru kwa kamagambo no nkuru bona iga no ntiketaba mura 20 tubonega barairi ba muraba 5 no bakuru yugisi bona iga aba murabande 12 n'ekifundinye cyakabere nyamokenye so mambia nko nane Nyamira na abandi na abaire nko imbawa amanto this way so abantu boli bagabako ba idle binyoro eto kambare active nko nyora bali bakonyera gifamily cyabo no nyana abasali bono bagupungwe kenyoro twabere to gusume bite bitokora murali to gocha 2017 to 2017 mechango asenguna abaire nkorangirwa bombolende ngimachikani sana na komocha goikororo amatanga sabantu basirire bo murenda bibiri ga goteba ngambia ko gende nyomba yebiro kubwa ko ne nyomba yo kwegokia umuralia asitaiyo umurenda otraika abantu batware obokongu mbeting ko in person mwe msioro office na bara atomero ngoligo se bali bande bakubuli obujumbe lakini ayego iko in person lakini nje am there in person ero ngoliye gusangirirwa bana siasa ninje na abaire nkusangiriria ali ngotogia abantu ngareta buya leta mechango chikanisa nje ngo jangireta I've been always there for these people.
bakamba igete bakandoka nga MCA Matanga. Yani kiraze no nilienda paka wakashanga. So kiagara maite mbana siasa ama maite kwa na Matanga ni gharama. Yes. Igo walijua vile niligaramika. So natuwa beire na bante kabire yu. Ego ka 2017 umuralia president yegachi cha Suneka gutara. Ngarigere lisuneke problem ero suneko bochabu oboro suneka chonchi obuya ngarigere limetaro gidikete suneka abantu bachandikita mache bakwikuru yabe mate ngarengere linga ndaburi mu president atokonya tubekere bohol suneka ga tego benefit abantu baito nkanyora nga yes ngatenagalia munanta kwa none chipaitie chimapema lakini ningo chitumira kakwana ali kabisa candidate president yeka respond ekata vile MCA wenu hapa ameuliza hapa mko na shida ya maji within 2 weeks mtaona watu wakuja hapa na anda maene 2 weeks amacha akalimwalie gukumi nka preside over that function amacha akalimwa nkanyora batete ko yale mabaye tigera asigete bagenda injiriye serikali ya ko muradi ya tigera asigete yagenda I made a forum kurigiri na ya ni kiwe ndi no musumbufunde sana tini montorere ififi ya kina amwire ngeke nteke nguzumira tora bana inchi gesoe lazima nkagenda paka Nairobi office of the president kataba ile kitu tulitengeneza huko your excellency bado ngakantomo office ya Jeruguyi minister ya water nkagenda kakwana ne minister ya water nganyoro muntu kurukavo mbajo mugirango yoboli chikurabo jumbe Kevo mbacho wakante yungu muntu inabwato bozwairi gete boke motebi ne president ya gutumire na no more timeline within 24 hours nkamwabu nurie keva ngadvise so ministry churugwi egar vice principal secretary chimota ne chimashini chare ko genda maral okay akaigwe order immediately nga iyo Mosoti apewe aingie kisi nazo ngatebu bono tangana ngoja chire kurumaega mane ngatangana ngaike wene Tuesday marogoba Wednesday chigari chikaja ne bintu birie nkaini story ya maji suneka kaere tukabeka abantu bakanywa maji suneka okay 2 years later siasa gasoa gali gabuno maite bune bintu bire amaji ali agasariwa ngatama kiga county government tugo musikongwae musikimangina abandi nkonya abantu banywa maji siasa yasoa iga amaji ali agakwama sasa buna romu ya chikura cha 2022 eji na iningwe kachini before chikura totala chake campaign umo deputy president yogo chichi Musike William Ruto no mosanione to ikasune kagalia akangalibaga kerangalibaga nimate eriote ndiro oli mejando y'abantu bayi kurumaega nande bunande ntamo kagento ngamatebinga veka ebeza gaigere bishaka nga 600,000 ngareke bishara abantu amache bono gero tukwa nayi go muralia abantu banyura amache kuri umutinyo katatu atana gutimuka suneka Darius Tigankoboni yes paka no nyegero korete bintu byonse gokonya tinda kora okay estime kajia transform kajia ga iga school ko samba ko nyauro girls secondary abalimu bale gusinyugo type no namatemu school bale ko baje ko type ramatemu e town paka abana bakamanyanga mwalimu gete ngangale gocha batete gutenanjira bamwake ngeta bamura matemu egera barusi erikechi yes so nkagenda ngaliye minister ya energy Charles Ketel Charles Ketel nganyana no bali no mundo ko kwa ajieko oyo gamba so tokakwana na barabu alia they promise ni miko ngachi transformer isatu bakamane jikonga ibiri monkabeka alia muino ni yende nkabeka sinale problem yalenga zakoro kuchura ki transform echi ekabona achibegete ego challenge brand new abantu bachandekete sana mwana ari yari gocha gochanja kwa unyebeke mosereta siasa gasoka naigwe kabango muntu inoyo UDA nalibono Charles Keteri oli sign nguboli yaro bo gabala kiricho so taika konga bono nkabeka bono no tukwana iga no ere njana gusarika njana kujia no chibwate muchuko supply umuriro abu nkanyore manager ya regional manager yogoro kwa George Obiero nkamatebya chigwaya sinara konya chiagure konyore ko gusaisia gima nkamategu katoka ndorosia ngatumeka connection iko nyana akirwe simikuruguru na barabo bakagenda ali bakabeka chigwaya ekenyore kigima n'imiti muriro bora buboga cyatugira bukira n'ibingi gwakorire paka nona yonsi gwakorira abantu bensemo ya umurinda nensemo ikindi cyangde kirisiko ya umurinda nkiyogodoro cy'abantu baganitirende onye baki byose byokorete bikorokana n'amagenderero na inde mbago chorete inkirinda abantu batagete
Bono iswali ile linde to boria no wala limba kuligere. Mwancho muligeria television ya Ndizi TV makaro bengia. Namba yesi minere gorabu gendra tuligereje SMS ndo tebi na mheshimiwa numo maite. Na kwarorire magendera kodense meyo na liga ukurukwa na oyo na Riet Shekina niko tuned in Ndizi TV. Darius Mosoti, my best friend, this young man is smart and has vision. Bia kegi manande kwa nyiroli ya kabere bia muno gendera kulika SMS chao linde toligererie torolena na kina bali bakulika YouTube na borobuo ngoso andororo ase computer ya negaiga linde digererie na kinki mwari kirororo linde to yakwanire emarogoba yabono bia muno kegima eyekoro kwa Ndizi TV obwansu ubwombo gusi bono mheshimiwa yes tukatosanga samangana yebyama ekera kwa buri oburahi mbako etie ni ntune yakatatu kwa buri andi yake before to sase byama oyo no romo ali ko buri oburahi ya murubiri cyo bwate kurwa go chubosi bono bado no mbere ta igatinda asuko kurwekero kyo bwa MCA yes bado no mbere ta igakiagera bono na change strategy na change strategy kwa mapenzi ya Mungu ngotangaza 2027 yes I have nikiagera na ligereire all political photography na ligereire challenges ya wao na amanyire ngingona ta goje ye ngingona ta goje bo yes yeah bado no mbere ta igatinda so so 2027 igonde tena nalinko ligio kwa MCA elio mwelio 2027 nalinko ligio kwa MCA elio mwelio na andi tindio chiko gamba chitamu ibere nyasankonye aba mulenda ba minto ban support during that time I will work for them for 5 years nsuke go chigura ngao okay you know gonko ba inspired yes na aba murabona bono bumuro kwari Hassan Cho kuruwo bunomini bo kansela yes abantu buna Simbarati abantu bunomini bo kansela yes abantu buna babo Cleovas Marara muntu akuru bo MCA ochichobo senator ochichobo governor kwa chigaruete muno bo governor aga abantu buna babo Didimas Parasa umuntu akuru bo MCA ochichobo jumbe na ando ochirobo jumbe kabiri yes you know I don't see a reason if I'm a performer I don't see any reason why nkona koirorekero go kabiri yeah ekero umuntu okoirora community ga you have not done well you need to redo it okay yeah bia muno kigimashi papa antivirus yaota una show imeshika sana salimia mgeni bia muno kigima na ukwani antivirus ukwaniri nalike gogo tabana Darius ni Ronald kindly gotea Lion he is my best friend na nimekuwa nikimfuatilia sana bia muno yo nera likire SMS go chacho asore nara yatana mheshimiwa akona vision bia muno kigima yendera kulike SMS yao na tunegoika gonye soma tole ilinde mheshimiwa amanya mangana hiyo bono tukango tukwanirega ligiri ase gusiengi ma twarure galia twarure umulenda yes turakwa nango bumulenda bono naka ward toche bonchari engima ninki gosoro chai bwe ko manyene turaisanira uraburi kiroko kyobo ubunge bantu muri batige ko buri birogo byanse bakire baburi birogo bire igoro omwana minto byanse taiti kyakaburi kigo hagaita omwana minto kwa buri riswa ligia to isaini tigankwane lero igansi boke nkwane because nyore platform ye nkwane abagusiba minto yes abagusiba minto gotogoita abarai abayemioyo yes ekero togoita abarai abayemioyo igotogo discourage abantu goterene birogo omuntu buna bono kwa mfano abantu batagete goterene birogo kuritiro gosichi ward yawo barigiririe nchera na akorire emirimo lakini chikura chigutangazwa nya n'omuntu mwa gutangazwa yes ndagete ko omufano omwana minto ligere Rift Valley yes ligere lyabasaye bono iga bachole twechikuro bo MCA abasaye bachole tuose ndagete ko omufano esenator ya Kericho right now igomo bwete metienyene ipati de yae iga yane koba yamenya kuruma yage metienyene yes senator ya Kericho igavana ya Nandi yiranire tamu ya kabere yarenge senator first term bono chiro bogavana nando chiro bogavana ntura ya karenga ya kabere yes igotore ngaine miaka yes kwanyuguri yes ochikuliri bona aba MCA bo speaker paka speaker je county assembly na abantu abasini ne batobwete miaka egento ndetogotebia nga abantu baminto perception yo moralia yachete kaba droning akaro kende akaro kuburi bojumbe utakire kororokana gugwita ne kigali kinene utakire kororokana gutwate kibesa kinyinge
bagera abantu kitari koera yes perception ye yuji nse mo chiri chini mo ne Rift Valley nchikora tikendo kieke chiyo ekina kio bono attitude y'abantu baito batakire bachinchie egere tutige go discourage obora yobuya because ye miaka no gutatuara. Lakini mheshimiwa usikuriria ase wiki yange ibere chiaitire nabwo tumusaba mokega igukuru kwenyororo musaba mokeke gima okuru kwa pita gichane nyororo kurwense mu ya monyerero na twaro murayo ndega igukuru kwa nganere pita ongeri nere nabachorwa na hinde wiki yaita na choro na lingino yondo kuru kwembande abasaiya bake ande akendo jene gusi ndende bachorete bali geti ko burukania bono yes aye ninki gwa kwa mere bakentunde yagate totaranyora gari andi akeke ngiri kirgo kiao ngotazukira igoro egurengeri ni biya sana na kiya ka roma nyete mu gusika atabete ngabura bunswenta yes ekero kona gotema ogokoro ore hard work ore hard working igokocha kwanyara na bokonyora ukoigurirwa yana ke ora bagoteba sege gusinga ki asi umukyole okumanurira ugo gutoko yes nabo tindikora abamansamu you know gusi nabo kora menyo kasikita abantu bakukanya ki yaya ngora otorara ko turakurigiririra okay lakini nenda kero tuachire ngise ko gende entunde yende gochanya tingira konyanga yaya rero yokorora party yane tari gairi ira sand party yane gira sangao kyara nto bugata barai umusike buno bono musiko ngwae igari gityo bujumbe kitutu mpaka kataka kolera akabulyo bugabana 2 times boko muntu azakonya kumurusi umurai Abraham Lincoln yo kabiro umurai wense America na temete binti binga sobo gimakuru maega sana bakibirugo bya kuru maega taite lakini gara buri umurai wense akagamba once ande ako ligireti sago tigito biyigora down here is overcrowded yes sukango igoro byabono tiyango bono tigatosoka isiko yabo njali twarule bonjali ekiama kya UDA performance ya ina giakora kira kuri county ya Nyamira tubwate Nyamoko Nyamoko not just Nyamoko kuruga igantu bwate Silvana Sosoro atwa chafeti nyakundi mokaya ndikuru north matega na inde timara Alfa Miruka twara na no nde dewa okay Sahili Janda oyinyari bari chaje ndebo asigaro kurigereria siji constituency kire county ya Kisii Kianda omende Nyamira inye ejo kiberenga ekikoba 13 UDA kanyora bine byoka UDA bono gebwate bitano usi performance ngiya go zini performance nere tangaine by the way bono tukonyubegete na Azimio na Kenya Kwanza Azimio na Kenya Kwanza is the performing you know na mara kama bago jiko bagare birogo bega birogo bago jiko baga no manyete amangana yichi coalition ngo jichara kwetege ngoro jo dio yara ko beka Ford Kenya kabeka wiper muinoga ekabatenga bono ne coalition nasa lakini kama nako baga ni birogo bire binoru baga no nichi besa odio mega de besa ekateba ngandu ndo manyeti coalition dumaitu wiper bono ke kora tukwana sai in terms of political parties bono gotobwate kiama UDA na kiama kenene gusiga lakini kero kuri in terms of coalition mokoletibuya in terms of coalition abali no mbiri binde byachara tabachumbe bali bande mbiri Azimio binde byetenerete cyara unabona wiper techore tumujumbe kurugusi wiper tebwate yoma wiper tebwate mujumbe kurugusi tebwate mu women rep we county ya Kisii wiper gebwate mu women rep we county ya Kisii yes arafu tukurigereria Ford Kenja kabe tukurigereria bwato mugabana Nyamira na UPA ne bwato mujumba yomo UPA ne bwato mujumba yomo yes so akaro kurigereria yega bado ntoliguru ase bado nere ase zemebia ekero gote makurigereria lakini rende orote ya penetrate gusi UDA ndaga gotebe 2017 igotuwa bekerete Jubilee chukura 96 ekero baringe Uhuru na William Ruto na ndego yara gotebekana Uhuru nero bwate relationship yaringe ngiya gochasaba gusi ekagera nga chukule chichi gato kwa 96 especially Kisii County Nyamira tinda aligere figures chabo lakini bono ega William Ruto bweka without Uhuru Kenyatta
enchera tu amubwate sine kiama ntwade rivete chukura gochia sare 129,000 chukura chingi ya kabisa yakero kurigerie sawe lyago koruna chebukati igego totebinga William Ruto igatwarete 50 plus 1 aitane tigo chigoro ne chukura 62,000 choka. That means chukura chomo gusi chiarako chakisi county chiarako banchibo William Taro gutwara 50. Lakini rumete ende kwa mligungu abasi chukura ikyo nganchikera netikolengana na bali bakwana. Ya rojalenga baza letio moralia. Ngo ikadora senseme ikyo sinezi zabaza ngesemba saliti. Ligere ligabia. Bono ugusiga. Ese serikali ya etantu bwate matiangi buno murai kurwa soro konkorwa gusi ero bwate kero gekene na serikali ya nene na inde oskuli no ne ministry ya bwate internal security tali ministry ya sorry nendito lakini yewada matembo na bego gotuo mali oskuli no na bantu bali babeiro yabo saitoti yabo oruo chode yabo nkaise by the way na roma to ikirenga kiji kurole moyo kurwa se bali bali mate bara gosi yo goiko baro Kiara dia tora para. Ligeri nkaiseri. Umuntu michuki tora jaka michuki mete tabere tia koroga sirete kare kirugo. Kirugo kirugo. Doligeri michuki. Umuntu amanto ba benefit umuntu ko katore mitito. Yes. Na ro kuneda kamenya kosoa michuki akasoa katore mitito ka design tia kamenya ko kuligie gento getenkera jete kuligia design ko koranga egioge. Na ro chomuliro. Kasoka mapema. So abande ba beiro okoranga mangana nari abere gatari ko mama bali. Yes. Oyoro kolire gocha. Oyoro kolire lakini nare na nyasaye. No molizia. Okara no molizia. Ore kanisa bono kuruga iga ngaitoro chikiagera bono kurugusi serikali mnaruta gutiani kulitu kule Jumanne serikali guchakale kunyibeka kurua serikali ya UDA go se Kenya kwanza usiege taligeito niki kitobate amorali izwale za good question you know ene serikali tu arosia mono musike daktari William Ruto na bara gotanga njooni tutengeneze hii serikali pamoja hii ni serikali ya mahasla so what we hope from this government ndo expect na itu na bagusi na bwa na tuliere ira na lengo lakini rene na wakilishe twe na arangiria bagusi mo isonde determination kina kagendere na bara yabechete yabo yogori obogabana kuri county ya Kisii muske zikilima chogu abo soro no bali yabo manga yabo sahira yabo krifombeta yabo chafeti na bara galia bara bangi bagake bicha byake exactly so na rueira na tebanga before 30 days na ko baswoni niga na chacha gusi na ndaga tebanga ebitali birabe bya serikali biribire biya kago kuna chinyomba no mugusino akalete ndokeke no mugusino wali na ndenda gateba nonya abantu ba bolitie birugo ba kolete gasi aso guchangia mono kuriye kura yabo matoke yabe Embura imna inumu abo krifombeta yabo mangi yabo machogoyo lakini matoke yaro manyete think koma ya goseka said ne matoke is supposed to be nominated by ANC. Okay, I think we will see the newspaper tomorrow kusemba mubege to so ntubata babo kengo nyambane nabande abantu mbare bakore gazi yo corona kwane kine chikura chiakire yes no nya bande batenene tembachi koboli kura bagatebutu bugate si campaign mbago tikubosa they must be rewarded because this is our government. Okay. Bono urire irabo denge nto William Ruto mo manyete umwana minto William Ruto tali mondo ko ngaineri Kora namnu mu maeta William Ruto na mo manyira matuko na mo manyira ku 2013 tali mondo ko ngaineri bono rende tali mondo ko ngaineri ningoyo gusiga gusaba abantu ba UDA bari tomanyite ningoro umaito ligere dimina agendo kuturuka dimina segesungo ligere matiangi gero kalienje nakebwate ne chinkuru kiabwate and the face kiabwate ne chinkuru asa serikali ya Jubilee bona asa serikali ya UDA tonyoro mondo ngamuno iyo bono mwana minto ningo bono ntubwata se abantu abanene bagochiko ba warded chikasi chine ne che serikali to bono to se meretie as a National Assembly ntose emereti birugo biribi kurabera ali birugo binene hita na botora ali obo chief whip cause na botora ali obo chief whip okay muno mugusi
na botra guntu bwato bo minister ane to bwato principal secretary chirabe chitake gwitanisa tu so ntoto ari ki director ni bibi nto mungu anori ari chira nande kero kuriyo maite siasa ye abantu aba bakoigwe mirimo n'abantu bali babere bago concentrate abanene kuri rikini yaso molengo uyu yes rindo kuma yako sana chabo omuntu murayore tofauti yake na boko ni roma ite nando kwa wari no mati yangimeremo atake go surprise aba Kenya nga tiganza bole no nabantu banzi kume tikanda kuboli tataki James tigatora kuone gete tutra ndo mutumugo James yaronde to ndo mutumugo tikanda kuboli ntage tobe kobo UDA kando na ndobe ke kindigionsi kando ora aligeli matianga as a leader kurwekera linge na bete education ministry education na kuneto yechindemero yake kwarire na ndobe ile ase serikali internal security nando bere ntokoroka coordination of national government activities nde tuligeli gasiaye tigo gotenena kwa matiangi kiara matiangi ogotena tenena nigale gotenena singi serikali eri no muntu mwetemeremo kwarire eyu erena na choru na serikali ende na bagotena the same way no muntu uri mwetemeremo bebe William Ruto osene serikali ende goja ligeli gasia matiangi na kigasia yo kunyeligirelia no muntu gwegasi osene no muntu tali gwegasi no maithenga abantu mbara bangi sana bigasi bali zika batara opportunity njema tanakuboi yora kubulgoro nchengo tebaiga to kunyara kumanya uwezo yo muntu bako muntu igwe mirimo aliyiririwe matiangi otemira ko kole gasi I want to tell you no bone kero konye ibura buru konye handshake taraji je toletere bura buru you know we are the casualties of the handshake nintu abande to miete kiagara buna bono litwa itete chikura 2017 ngocha konya to alengi nintu ebintu nintu to soje section gite kya serikali to konya abantu baitu to kaserwe nsemo abantu be handshake bagora kintu kike bagaswa onde tego tebinga asa abantu ba performance ba kolete gasi ngi bakatware incento yete to some level to kataka matiangi arusikwe interior aletwe health so that chinya gitari chetu chibe functional anyara go kolegasi na ande to kataka nga yari kunyara kana I good evolution so that there linga key county government ngi chigo spend chibesa nga kiyo ibi nga ibo go kolekana so that oversight yabantaba chibesa chikole mirimo no muntu akole mirimo kiyogete buko nabwato mukiga tumirwe ngokora ali mirimo tadiga bono tadiga kare siasa ekera gutumwa mwete wikato mwari mabantu bobi bono nchiriria ari mabantu ba UDA no amaote baro nakore ndo kira bwenda ado mwigweto yamano gwera kurenga ni gerdo aromo tumokombi yamano ari go gotobana hello kwani mheshimiwa kazi nzuri mono lakini abantu baito tibali korora amakora yomonto wamezoea ogoserwa mbiyamano kigima ritali autobege tiga ikara kidigana so much as message chiri chachire oyo ataba jack kurwigesa okonia chinyeni kurwa suneka na maine Embura Ambe na toeta machi suneka na ro togusibirie chinyeni togo Kenya echiro mbiyamano kigima otebire nango mbiyamano chaki mbiyamano thank you nkwani abantabo Fred Nyanchabera from Bomokora say hi to my friend Mosoti. He is a man to watch in Bonchari. Gwete Fred Nere otebenga aino muntu bwente kulirelia oyakoruguna ni Obed Mokora na Joseph Mokora watching live from Bomolenda. Asante unawanta Bunyauro mheshimiwa is my big friend. He has a big potential. I urge people of Bomolenda to try him. I know he won't make a disappointment. He has my full support anytime. Bia kigima ndo chia semesi ande tego iteka go chaga iga tikanda soma gaga oyonya simi go ikandiria ha etimedi sinero yo kibati bumachoge borabu ODM nyariba ali masaba ODM bubasi waipa kitutu chache south na kitutu chache south boli ODM yes chache no ODM nere inali getabia kitutu chache south ODM Bonchari women rep wiper senator ODM etaya ODM oyo ikacha benya simi uko igwetaya ubanya simi nero oyo yasimi ngana ondo nyaroche biyamano kigima yasimi to gwali yasimi biyamano kigima nari ngana rolika hatimati osenanye soma eye nanye soma na ntiganda rigeli ndeiga James nima etengo ndatoro mutumoko igo irangora tumakwenda Nathan Umbasa unditi kurwa Bonchari bugia kumu ga kikwani Mosoti nainde suneka market amache
na bagoteba na hinde na bawe atebirigo tiganda enda so mutumo komoke igo kideka ni biricyoka ngwere na tole togendera no muruburi magorofa ya bono gendera kuri SMS yao wetira se nambe yo irigoro gapo ase screen yao ilinde mweshimiwa amanye na mumurigeretie na boigo mubwate osimu mwanchete alisa takorete buya engakiende akore buya ilinde magendera chegusi nensemeria ya bonchari na boigo egusi engima biamono kigima tigaturane asige kegeke kirebusio Ndizi TV ubwansu bw'umugusi aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bona bintu akai nono chomurubya kabisa gwichinjaro na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke yakona so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo kana to gonzonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bure bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi yakiwata bati Ndizi TV news aya soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV news abo no konyora chibicha siabaria baito bimirubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV news aigano Ndizi TV news obwansu bwomugusi Kiremambia jama tuko yiwiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe to chakeli ritukuri ao ase obwansu tumere na manga koraganire ritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena kiti ganda sokye gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo morigeri intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa ritukuri yao asenjire ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karowe ikiwe sherobneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasidire twasejereyo Ndizi TV ubwansu bw'umugusi buya kigima mwancho murigereria na inde tweranira sentunde ya kabere osekingeze ya kabere kyo morobrio bwe Ekeumbu nigo tole na Darius Mosoti oyo niga kurukwe mbrembe niga boria ikirogo kyobo MCA kurwalise wodi ya Bomorenda iyo gotoka se constituency ya Bonchari county ya Kisii
na nigo chikura cia jeno gusijirwa mubekire digitalisanite lakini nane kerenga koiguria ya kolire asense ameria elio kwenekia buna nigo abantu bense meria bakonyora magendero kigima mbere barigire SMS gochaka igatika some ibiresa toiga elinde togendere na maborio emagoroba ya bono elito winki mweshimiwa abwatena ndeko endera kutotebia David Osinde omonywa MCA obwatana na Gisairo egasienkia biamono kigima asogo tulikira gocha emagoroba ya bono yalikira gwe alikagwetira asesemo ya WhatsApp no montomo ya kabisa biamono kigima please Ruto awache Matiang'i ile kiti yake amwache bila ukabila naita watikolika ndio anaweza wali mabomu kama the previous yani aminetiko tebana none abantu bali ba al-Shabab bakore tibinto bibe singaki ya Matiang'i kobwa gulirmai kolengana nere koro kana ko tebana Matiang'i na kolega singia Ruto nere na babweta muire mune chombo na mukorere mperemo na hali kiganero instrument ya kabisa sio ikopoa antivirus mimi ni Dominic kutoka Igonga niweke ngoma bwana kutoka gagi antivirus tayo oyanyi tumbire boniga ere 2237 nalia tome SMS yegocha bia mono kigima nalike gotemna kwani umugambi one Mosoti Jane ekiendege my wish siku moja utashinda bia mono bia mono sana nalike gokurukunga nere ataba Darius just ask mheshimiwa we as small fish and die hard of UDA will a time come and get a token like the big fish sisi ni wale among team rounder about at Kisi General korokana about nera ya Kisi General wate timu ejua tulikuwa na yeye juzi tukisherekea okay ni korata man time this year msingwanya ole clip wekeria gari mheshimiwa ga aleta oni alia gusherekea kabisa ale gari igora gotewa na bondo twaigire kanani timanyeti igo uyu no homo ase bali ba die hard fans ba exactly ba Daktari William Ruto biamono mwanchu murigelite tukandrebosio bono ili tukoria Jumanne omusikie William Ruto uyoro murayo machori bensi ya Kenya gutia ni gwari gweta egati jinsa inye ne jinsa sano chato cha mugaso nero kobo murayo muya nona enkwana nere na igurera kwana bakirale gotebia abantu ababunge bensemeria ya Kenya kwanza buna barende mbabwatwa babe guchingori nakera wajugwa ko speaker mambia ande akenchete ngogeti tigango tengie tangoge maite bono Ruto taimurayo UDA no maite bono murayo Kenya Ruto bono goikaboni ga Ruto taliyo UDA anymore poka no mbali bata kirete Ruto chukura the moment ekigambiro giatebete nga Ruto nere ore the bona fide leader bwense ya Kenya tali murai o UDA bono no murai bwe ense ya Kenya uyo weta kwa mwakirete kura to mwakirete ubande ko musika ande kera bantu batasambete no negitairie para igo baisanegete ngumurayo ito choriru no uyo gendonge turakore ochorirwe nere tubwate boniga taibo ande yake nkioro cheru tarachigokora koreta bakenya amo kira chikura milioni 14 igochibaga ine gatigati uriye chabwetera ira korenga nekigambiro ni chikura chinke sana nkia gochigokora eliareta bakenya amo bachake okoremeremo mbia mono muralia singenjo kwanza tiganda chakira point igwa kwa nanga ngani liabe katako gogeti ege ntonkira tokoroka monto body of president yirire ako depend on ntokoroka policy formulation policies nekera korosi mekakati ya yatagiti ite National Assembly eberi chiko so that nyara ko mokonya ko implement manifesto eri ya bigita tangasirita bakenya bakayanja bakamwakire chikura yes ndinke kararo ko kwana ali rero nigari giko igare koske abantu baye bagwea chikura mamingu akukire cyo bo speaker yes ekekero kindo konyara kongene lyo moralia nonyana kero akare president ya Kenya baade kiama kiaye abantu baye nabo bagumwakira chikura nonya bali bande bazimio agojikubagambera akubagambera bazalirede lakini ababona abagotebinga mogenda ali muri 168 bunabona abajume National Assembly une 168 bale muri 168 chikuri chonspi chibekirwe
Moses Wetangula yes echikura baruo echine chako bari chai bono nabo bari argo tebinga kumuranche mwirinde to ndo tinde chinsa chiara ro bakubwaterio gotinda bakubike kingayo na igwari abatanga is dealing with the desperate team abantu ba ani abantu ba ereirwe bari tayari kuruma mate ubwatira nie kemoni ekona muraria nakunyaragia kuruma ande goro ngo option teyo ege gosoka nae so bona iga na boy team iliera soka na igare kuba ariko na wadadarisha ngana boy team iliera soka na intwe kiagere cyo option chonsi bitu abasiekire yo option chitikarete niberecho Senate in National Assembly. So otokubeka ji speaker cheito na bochiko tema kubeka mangana bona torata na no manyeto muralia chi speaker nchibwate chinguru njibwa chinguru speaker na bekwa mwa erura otio emotion nyagita koreta ekigara kana kuligeria na bokorete peti usomu jadala gete speaker nyukane eko yokana na ndo inoro mweli oye eko yokana ni ground inoro mweli oye ikobo no ande yake in unlikely event Azimio enyo robo speaker ya chire kore maza ebintu bya UDA as a national parliament. Yes. Eko egento kero kera akore umo speaker atemera kirenya bavuga the numbers para na bako frustrate. Bone egento ko bara egento byu ko speaker yara akore ta konyara kwa abaraida Kenya kwanza libaga ba debate buna batage. Una so that the obasiekerera. O anyagete libaga oba miga. So lakini kero bavuga toyo bako bika buna batage te bakurugana numbers babugate so gako chikogamba smoothly. Ono kiriara gukora aliara gukwana rero smoothness yaringe go prepare for his future leadership and the governance. So ikitwa kore bore gentara chiko kora kubeka bantamo. Now omuralia egento ikna kwana tukoka policy formulation na abe kichi policy buna bono akwanire agocha kubeka mangana introduce mangana hasra fund introduce chi policy chikogenda kokoregas uniformly Kenya ngima every corner bona ko bangonye free education chibese chikogenda kire sub county chikogenda pake sub county ya Bondo uraira bwe competitor nka Raila I don't need to be the president for people of Bondo konyora chibese chiria Raila teta amini abantu ba Narok mbata kire ko kende president ya Narok ebe president bamanya ko chibesa chiria ekera kodra bekrechi chi policy ngakito chi policy azeke uzi ntura tumekaye songa to mama tiko semerobirio yaye ekera bekire merobirio yaye imirobirio ko kolegasi kerasi okay omwakire simia bwate tabwata lakini goika abana basino banyore bitabu basome goika gisukuru kya sino cyagacwe goika chipara kya sino chikorendo kiye chirosi buronge goika chinyagitari kya sino cyegwa mariyo go burunge ekine kyaranyara kokore mirimo equally otherwise abantu bagwikera umwana siasa buno oli one on one nabaki mwishimiwo muchando noro kwarorire ahita imogeni Kenya muraiya gosoa oyo ndo chaka kwere niyo kobokonye konye nye munga kreti kura nye monko reti buja ochaka kwere niyo koboko oteba na inwe abantu bane bali ba gerete ndekero gike litangani na bakonyora abantu mbale boniga bayigwete bube batarabuka ku nyomba singenjo Raila Syria chikuleji ninki root nchira kiara chigokora wetra chinkwana wetre bioro kererio egere ababwate chinkoro matigende tanga no ko heal the nation muna bantu baguchaka ko bwena metinye bere tato bebira mangana yikura basoire mirimo inki kabwenete gukora yango tebyo muralia ebinte ebigo bire bibere we have what we call directly and indirectly aba Kenya ngwa kabale chikora ne chipateni yao wao William Ruto na keretu chukura jiricho ni asa keretu chukura chinyinge sawa sawa na asina roro Raila Amolo Odinga keretu chukura chinyinge sawa sawa na bero open little bisinga abantu asabatamu keretu kura mbamu takiti mbata itobraibu aye nikimana lakini unyare kando bagambire by force and that's democracy yes ono wika William Ruto akonya abantu abatamu keretu chukura indirectly egira baretanye nabirigo now ako bakonye directly through this policy yogo work across the nation kuno muraingo tware kiti kia yekire kando egento nkere bakoroka power of mercy in judiciary cause no president ri wajingrejo
oh masi iria kora igorera nonya na abantu gitatagira petty offenders petty offenders yes chinguru chiaye na privilege iria bwatenke bona bakoyibuguriga ngora okonya abantu chiricho nigete bali bare komokonya directly asokuri gichukura yani bare gosoka openly bamubwate si openly bamutangaza openly bamutangaza directly bamukonya directly abantu aba nabwako achigasi appointments directly akwachi director ambassadors high commissioners akoba directly una bare ko mokonya buya mono directly okay abantu aba chiricho ni chirichini batare ko mokonya directly ba mokonya taso kujangia kono gwake kuro no nyamba mwakirete obako kanya baroserwe para baiti abantu aba ko kanya gitalibe kwa mariogo benefit so egento gyuka muraite iyo otanyale kwire niyo koboka asa abantu bamubwate siri mono egenta gokora no make sure nga ebintu biro bibirengete bya serikali birengeta abo mwana nchi bwensi bije policy chikokora emirimo kero muntu onyolire burungi egento nkira abakenya bobo ete bakabono mwete obuye bwa mangana media no gwisaranzaga twakwarira mangana tobika kirali obunari yes ande ake abantu mbara bange bale sensemo ya Ruto sigisongo turate bwate questionable characters usikurikiria nyokwarigiritino na magazeti ibinambire byo bwatranetio mokonyi bwomorai bwense omochore oyu kurukuna Rigathi Gachagua uroche binambire bya tuguteretare kwarigiritia mangana media mnagoteba yes Oscar Sudi nabwendete gwikabusube kigambiro kwirwanirira kubwatekana na masakara gosena ajete skuru tachieti ayarenge ngarenge meeting committee yokorigereria na ki muraibu yensa gochoka service abantu mbobete nande yake gochakira bono guchubosyo ebina bya mangana corruption na obitakarekane ekiera kurubono oroche bono ntebi na gyocho koire Rigathi Gachagua kotini ene roro mo deputy president nebina biri mu bwatra ni 10 million chimiyibere kwaroje na kiuro ire Rigathi Gachagua kotini onye toko moirere ande nabwathikina ababande na kiboro burabaire goroje rule of law ne chikokorekana biamono kwa boli iswarigia sana egenteke kwa boli na kikerekara kentu aberete kukwana ngaki application of the law selectively pone inero yabere kutusumbua matukaya itiri yes igoto tagete bono your competence ya gokonye serikali ya Kenya kwanza ndagete ko gotebyo muraria I believe ngakale goto akarora karo mwana ali ngomutukutu klasime akoigwo bo monitor iyo mwana mukozo kolete solution class yekirio girisire garo ko muntu uri ochandete obo monitor onye mumbandu bamaitenga William Ruto na ro bwata abanta basaria basari tiense na ndonye nero monye buna bara gotanga is corrupt ba moiro burai I want to tell you bona riense go chikora benjera abantu batakagire nono mwana urugusumbuye class ini ekrara ko go monitor ndugu yango malembe gore ko bezu class yekyo analogy yugutumika nenga na inde abasongongo teba baleiga a mango tree does not produce apples, it will produce mangoes onyo mutono mapera na mapera kwa so lakini ndio itakuwa onyo ndio nazi ndio soki amatunda mbaroro na kia atoke ngaye igoreke ande akigwate biruoleiga ndio matunda ao wikabe alia korenga na bunore ndagete ko gotebyo muraria endo ngentana ataka gochira nkweresa bono dia ngotebi na ndino takukwana mangana ya lakini dia nyakwana ya singi nyakwana bono kiara bono onero murai tutobwate umurai obogima bwo burai bwa very expensive yes onye ndiria abantu bagotene na babori oburai umuntu kurangiria abantu egetibu yaiga kwabatebi chisera kwabatebi egento gochokora kwabatebi egento kwatemere gokore asore na asorochie bagotebi omwana minto mbiore gwatotebia mangana amaya bono gena ntorengereri ugochikubuka tigo batenga yaya nare kubuka ngatiga mbaye ga munywera amaje bati yaya tobwati yaye ento gokoraye twigure onye ndiria abantu bare gokenye ngima egento gegochanda abana siasa kirikwa roche bagoita Rigathi Gachagua ne chikonda akolete chikonda akolete ne serikali
itokoroga conflict of interest Echindi chigoteba chitaikiranite chokwana nebintu esinyagitari numanya aragotende mbeo onye barenge gotende mbeo nabona igwete bakuri nabona ligiti ngasiti ndi aragoteba nga gatende tembeo lakini narocha ali okuegerera sana goteba buna akolete biashara ibyo chinga kie serikali ya Kibaki chinga kie biashara uchumi yarenge moyo nabe yigiririte gintikyo bono nchego naragoteba iga uko salio bonge boko base serikali na sabana siasa banene na zingincho abana siasa balimwe nankurigerera inche bago chandeka nga itogo cha kurusia egera togo cha kurikikura to chiko abantu maybe abana siasa batwalira obwoba kwa approach umwana inji na mangana yo munbosa bone kero kurigereria abantu aba bakagire no bukurumi ndeta ko gotebye na bera nyarikane tari barabuka bangi nonya na simio yo kwano mwino kanga azimio nga barabuna batakatifu ndegintu kiacha gochiriga taka kokanya mangana yake ichibese cha covid chiasira 42 billions chiabaruaire ijijinde chero chinonya bari koima na gotenga ya kingamba iba nini lakini chiabaruaire chiasira oboibi no boibi whether ni chiabaruaire covid whether ni embeo kwa tendete bose sinyagitari boibi no boibi nonte byo muraria ngachibese cha jangiri cha matanga chiko ni maremu muibe chu ne chibese chinde cha mwa idirerige oibe chibese chisa daki kanisa oibe cha matanga obuno boibi bottom line no boibi ide je kora se kroje kotoja une cha matanga de kanisa no boibi lakini tigangote Ruto nanji kunyara ko fight corruption bono wachire bia ta kunyara tigangote bige ntuguri mu rutara akole njekina na bongo kwa nabo no ende twancha nenjabo William na bakonyara kurwane corruption sana interaki asa abantu bandi maybe olibweka ese gutaka gutwara opportunity onye kakari tinda atebanje nari na ndego onye gakari na bakonyara kotanga abantu abangi yuno gento gitense mono muralia obuibi bwa aba left right center kirasi oyo director ye county no boibi CEO ye county no boibi governor ye county no boibi oyo director ya ECD ye county no boibi oyo speaker ye county no boibi director ya health no boibi chairman ya health ya ba MCA the committee no boibi obuibi bwa ibwa kiro monta keruze rikere kona egento goro ka devolution by the way it's like we devolved corruption and I'm happy the way our new governor bono iga agwa approach obuibi obuibi ekrobuga soete buga so chinga kochosi bono national government I want to tell you when the national government na executive yari koiba kiagara koiba balengo sikuli ibintu chi president choneti na bakoranga no obuibi kiaga timo sharo musara no mokazana 1.4 million ukuli ibintu akolire na bakuli no boy ekero presidency na executive yari koiba yoka devolution inside alengo iga liri kibakia kugamba obuibi bwa gokoreka na bakai goigoro lakini chiba cyari goja county through provincial administration chiba sa cyari gokorega tata kwa reko gende dispensary kali kwanyolera yoko kwanyora malioga ali kapisa malioga tuka goroji mareri kunia gwikene yero unekero goke lakini na singe ncho chiba cyari gwikanze gusina machika bekira lenga mukongo na ndabara ibali bali ngo bali kubwatia mpaka ansali Kera chibe sangocha chire boniga, ngocha chire kocha kora kungocha chire. Serikali nengo bwato kere. Yes. Chei kanse gaiga. Komene koiguna ntobwate ghost workers mbaro. Mali wona igete gaiga akaonigwa gocha se chikemesi chire personal. Utatike gigioka. Obo ibonde mbaro otakeire kobere gasi chinsa isano na isato. Umanya gocha wakunia 1 hour. The rest of the time kwanda kwa kobere ekemesti ya usekretari. No bo ibirete county. Yes. Esinge enjo chinse ejijinde isano na ibere ikwabane tokalia odumia abantu bande. Ogo chikogo cha kumurayore which ora maiso tokoleti kabisa mno yo mwate balende county ya Kisi. Toro chinango chiko konya okuruta taliko chikonyara ekiagera gente getangani osokolire linona baya chirichiri no matena chirichiri arweto obisi David chirichiri yes ese serikali area no matena ki arwete na arweto no botu tukantoiba oligereri kimwarel na rol ekiagera to mu waziri omukorobwe ekigante gi serikali lietali ansiri lakini nera arweto rokonye
nikigamberare ene rotich nikigamberare we defend igoro jibesa mna chiasirete abantu angaba minister bange bali barenge sesemo ya Ruto abange nigo barusite kuno musiti Uhuru Kenyatta asenginje yatebekanite na nigo bari gutumika ego gosoka chibesa bono iga Ruto nyorese chego na tebete ko bayire nyari umurage Ruto nanyare gufight kora murari na igure kubwateza story ngao nanyare gufight corruption ga kuiguru muraria ninyare kane na kuiguru kubwatu mugano uyo injente ebiringa Uhuru Kenyatta kare gutaka korosi chibesa gwitira aba minister aba igatuka ngatari konyara obo bisinko soka bure akaranga tigabaso abaseri kigara bari nkata critical position analogy ngao akaratiga basokie abeka abaye kero bakorosi ebeza nere na ri story tari kosoka tari bari kabaye iyo ara ine ngai umurari buna bono tiganko buri mufano kuira Kenya Meats Commission kunyira DOD kwa abantu bagotagora ikinyomba agari rwai ogokumia nko igwali abanda bangmangda bagotagora ikinyomba ali ngayali Nairobi ali ngayali teba mutaulia none yega angena dono dono mense moga igaragoro na burumba atagora ikinyomba opposite ntayo gogotebiga kwa Ruben onsiali chibese chake musa Jones bichi asira ukarari umusikirira murodi ngo gutana na mbe yamo defend yari goteba ngatiga all professional auditor akorwa egere ngabantu egere abantu bamenye kulikirwa marube go chigwa pia in National Assembly kwanza quarries that means aba obo bisobo nabo uri bware go seli balia mbaji komanya kere bintu gete bigutumika nje nabo manyete mugano uyu lakini bono abandi bali barababisa ba William Ruto bakoranga abayibi bamwe aboruto baseli bono akiri bono nyitwikira sito defend yo boyibi no boyibi wonde go twasirire nkera ekero muntu wate barol na kwa tabi wonde COVID-19 billionaires korori anya twikira abo go twitira atoro jibe ko mweshimiwa asirire nkera kegima yani ogonze bigiringi bete na na ko tibit umuyibi no umuyibi na basi abenge ndonde takote kero muraria ya tokorra wene tia bono togende tubekane burungi buna Supreme Court yabe gitamangana teneni ebinde no kukagerwa facts nchiyo kuna bone karo urge Nudin Haji ekara rangiriti kwa kuboli kunga ki eresanga mangana Aaron and Kimorel gatebetenga William Ruto had nothing to do with Aaron and Kimorel nkwa rocha ali office of the deputy president oyore bone president bono baguminyokaria nga bachire kokora chitenda office of the deputy tomanyete procurement rules una chiringa amangana defense igari private none auditing yabe okorwe private budget yabe okorwe private procurement yabe okorwe private okorwe RDOD that the office of the deputy president deputy president is not the chief commander of the armed forces of the Republic of Kenya is the president who is so ebintu biri kwara kora byose byara kono gonchokana nalia nongo salie rieta kwarorire nongo salie rieta kumuita bo ndete ko koboliga ekero no dinya achi agotebanga njebune prosecute nene amangana yo boso iri bintu bwa Kimorel and Aaron ne project yarenge ya serikali yaeta abantu bayisiketenda abantu bayisiko nabarubuna mwanya abantu nabo bari guferi na William Ruto ari gocha ime mbona nasinge cyo project cyara gukora kana sobo negekora bare kumugwada na roje ba muri poro mu ibya matuko bona bakora ngonyo bayire poro mu ibya matuko obibi bwabeire sobo na bakora ngane ro nere bona nabo bare go lakini ekero ko baretanga bona beka facts ya message ko dikintu kugocha KEMSA yeto kukwana chibes cha COVID-19 KEMSA chirocho uruo manyene ga tenete gali agateba nga within 21 days I will announce the directors of those companies who tendered in KEMSA. Tukajikukanya 21 days, that means na manyita bali bali yedejibe. Really nani Raila Amolo Odinga a week later aka defend. Ekaro bade ko likirwa maliye amarube ba pi National Assembly for quarries. Eyo doesn't make it right inga igo chibire sensemo ya urugo se Raila. Ngetambukiro ki Ruto rajikoira eri okira bonero uchomurai egento kire chibese chibe recovered onye kama ete ningo ibete whether yazimio ibete gosene nsemo ya Kenya kwanza ose Jubilee gosinere oboibi no boibi inazimio in Kenya kwanza in Jubilee ngetambukiro kira rajikoira bona iga eri chibese chibe recovered. William Ruto is going to enhance institutions that deals with corruption. A president and executive has got no powers to arrest. President tebu atinguru chinde chonsi choko bwato mundo. Lakini goodwill
goodwill spirit muneye muske simba achitenero kwaro muneri nere itokobori nabata twali chinguru kera biombe birororo kwaro je no wagususubara ngoro je no wagususubara asi mugenda gususubara egentongere ku William Ruto akora kurunga state capture influence miradi muna bono ku expressway chabere chikwatrwali ke cheke gete Kenyara ebintu aba buna bono SGR emiradi nere ya toirwe ya ligetwe ekero ligatiga chagwa commission ebintu bintu mbiri ligatiga chagwa commission tuare goteke record ebintu ebyo ekero guti komurigereria nabo kororanga nabo araira ni bintu ase serikali nabara chakwire ni bintu ase serikali bisaligiti na no monto mole mwari William Natara ali umuyibo bogambite chikabere gojaga chikatatu kakaro monto mwao gokorera bakenye gazi okubwata abayibi bunejera mutakagerete ntuna maiso torwete ikiagera bono nero ujuko bomurai andi ake ndo jinse cheto charire bono inki uratebia abakenya ikiagera serikali nde ya Jubilee na rwagari ko reba ara igoro linete gari igoro ogoteba kigimanga serikali ya chire sense mo ya Jubilee intumno mugusi ya UDA dari Jubilee sense ya UDA nere sabu kwabera inki intumno mugusi turachi kokonyeka ilinde tororena twachire bosi ndubwade minister ntubwate GPS bana nate bali tangani ntubwate director ntubwate board members bange bagochiko take which position egere na ntugusi uno mumuroli William Ruto aliyeteira na intu agera anyare goto toroba kegera ntuntu akole mirimo ege ndoke nare gukwana neke bono iga omuralia sai buno William Ruto akopa sworn in Tuesday chikavana chava sworn in last Thursday aba MC enko babale sworn in ankiende iwonta iteko kotebia mangana yebia makwisha asiki amangana yebia mabono gakoera mangana kia mabono to guchira kia magiko konye muchango to guchira kia magiko connect uri umwana mirimo to guchira kia magiko konyonyora marioko nyigitali onyasire igo to kone to a capable leader o akere tuchukura onye muakere tuchukura omonto mukajara muakere omonto bane kia magite mukajara muakere omonto teko nyaragazi muchandike myaka 5 onye muakere to omonto chukura asinge ncha bwati chitabichingia bono nonyo linge kia mekere ngochi mure korega chingia bono tari kiama na kiko nende tokotebya abantu bonse bya barayibonse people in place right now omo MCA omo jumbe abantu ababono I want you to coordinate ndagete ba coordinate bonse puna bona especially yo governor okisi county omo sike simbarati mumura baru chakire komyo kigasi bono igongo chikomuburinga tabasa go chaka kobeke mipaka yikiama tiga kiru nande bono I'm happy na tegerera rero mambia omugava no Mombasa yo chori tumu imuisonde yes Nasir yapongeza William Ruto rero mambia oteba nganonya mbata gite kotia mwenchera ya mwiti nchera ya mwito ina ro mugambio Kenya tutafanya kazi na yeye na mahali nitamsaidia atahitaji usaidizi wangu nitamsaidia na incha nkonya abantu bane ba Mombasa banyore bintu barata konyora from national government that is the spirit we want amugavano ito extend kurugusiga iga na mugavano uriyo ndo Nyamira bonsi yamo egere baumerane na musike William Ruto nonya babere bagutuma na siasa ni interest yo kuriye birugo now that babinyorire nane ndo togote bigumuraria abantu bakuburi chikura nabange sana nyazaye ka bakonyire bali abake batokireo ubintu yachateyo bakoitana tigabaji chamo oyo bwe county ngentara nyara gokonya national government akonya national government it can assist national government with revenue make sure identify a county government yanganga ye serikali ra nyara ko beka chinguru cheche besa chinene egere to nyara go tap revenue kurwa sabantu have you seen so emanya kwa national adira nege geche ko tokonya ne national government ne can assist a county asoko makonye miradi gete kwa mete baba konye mbime tibe sanchero chigutwara special programs from national government na bakoleta konye county kabate good within county ejo igo ntware gutukuma kana tuno mugusi because of political differences na kwa toko sabanga omosike simbarati asali onye kanyugwete ne riogieri
tigari reach out to His Excellency the President now of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto. Amo congratulate, amo takera maya, na anonye kunyarekana Tuesday. Ejeri na aro ali akoso Nairobi ali KICC, ne gali eri enene. Akoso kera iguru buya. Umwana oli minto na ko musaba, agaenda ali akose. Aso kali ge no mugusiara nga kino aron tepi, on the picture. So that William Ruto na aro nga omo muro oli no onyo ngo DM mwin. Lakini baachire ko Grace moyogone abantu abamba bwati nkorombe ba the African leadership na nchanke umuntu gakota kobokonyi na bongo beko koboko. Okay, I think that's what we need. Mbia mano tiganda soma chi SMS bere sotoiga Onda tabana nchinguru kwa Davis Kurwanyangiti one day atakuwa MCA, God bless him. Mbia mano kigima onda tabana Fred David. Yes, Fred Onduko korwa Vitare Bokeire pamoja nkwanelie mimi nataka Fred nimeshukuru. Mbia mano anipeleke uko please. Dima dia tatumirabu. Nataka Kasarani. Rais ampe kazi Mosoti watching you live from Suneka Chura. Mbia mano kigima. Onda nalaga tena wacha Ruto wakuje pamoja na Raila. Kenya ndio iende mbele. Kila mtu akona ujuzi yake. Ampe Prime Minister bila ukabila. 14 million iko kwa watu wawili. Biamono kigima. Iko Aminati na Murangiri. Ruto gade wenga he don't recognize handshake maneno. As much as tatageti handshake na atagire ko tabantamo Kenya. Yes. Yes. As much as you want to bring people together, I don't want to kill opposition. Kebati, I have gone to sleep. This young man has a bright future, but let him agree with you that the remarks were not good. I didn't vote for Ruto, but by now he is my president. Uyakuru kwa nyasimi, igago tewanga ade age sinkwa na chiria njale ngingi. Nyasimi mote yuno montomu ya ndige weekend mogore birenge. Yeah, nyasimi birenge hivyo. Birenge kwa tebi we biroro roji ko nyusubo. Hi, ni Vanis Mandera from Bonyahoro. Embura Ambe is a good man. Yeye ni mtu wa kusaidia bomorenda sana. Asante sana. Kila baba. Kitu anafanya, wacha Mungu amsaidie. Mbia mno kigimana hoigo. Nalike ganero gotebana arwe namba yote bana kwanirie mheshimiwa Mosoti inje William miende sawe korwa bomwancha. Mbia mno kigima sokolika gocha kaiga. Njire na ro agali cha Facebook timatinga kisimiane yanga koigora nigere ngora kigima timatie yaro siri chinseji yaro siri keno moyo political analyst itoga igambia mano kigima yaro yengana yao emagoroba yabono timatie simiane yangire koigora Facebook yere ngora nalege gokoro kuna bomorenda spokesman atabani Obed from Bunyauro Saisi village. Honorable Darius Mosoti played a big role in Bomorenda and Bonchari constituency at large to ensure that His Excellency Dr. William Ruto anapata kura. Our able president should take a bold move and locate Honorable Darius Mosoti to a better position. He has really endured a lot. Asante sana my brother. Ejine jira mbwende tako soma na kini chiangire koigora simianeo ya bereka bambe tikansome. Lawrence Kush ingata watching from Bumwancha. Lawrence Kush salimia mheshimiwa sana. He is my good friend and he is my role model eka sinkia. Thank you. Tabule boss mwana nikataba ni Obed kurumukora watching live umrenda Bunyauro mheshimiwa my big friend. Thank you Obed. He has a big potential. I urge the people of Morenda to try him. I know he going to make a disappointment. Mbia kigima agabo. Joshua Mungulu Ismail yao tabakuru wanyatie Komilimani kinyozi watching. Mbia mano kigima. Edwin Ndege ashiki kuruwa na kuru yao tabakuwa ni umugahambi Mosoti. Asante sana. Wakuwa ni gubono bia kigima. Mbia mano kigima mwanchumo ligeli bono asogo to ligeli ya emagoroba ya bono. Mbali gaga na baroba igure na nesi SMS toko soma na baroba atomire. Ndati nisi kironde isiko. Gaga na Fred Onduko Ivo most Ivo atanipeleka. Fred Onduko na wata itomo ile Nairobi sana. Tafutia card. Agaliye card lindaike. Duke Asiagi from Kisii. Matiangi is our hero. Uhuru said he will hand over power to Ruto, but he said his preferred leader is Raila.
Duke Asiagi from Keroka. Ruto nataka kunyara serikali onyetaka kubwathana na Raila ikine ibirengera bya harure makoro ya bono. Congrats Mosoti, chairman Asante. community policy Bonchari Mr. Elijah Nyamwea. Asante sana Elijah bro. Nabo igona rige gote bana Evelyn kurwasunika kwania omugambi Mosoti sana. Bia mono kigima asole mwali kire SMS go chanoro che bantu mbabu ate bwanjani go chasole kigima. Asante sana, nimeshukuru wale mwezi pimwali kire SMS kutupongeza. Tunawashukuru Igoto basa kutupea moyo. I won't let you down. Bia mono. I won't desert you. Ga kimbia mono. Mwanju muri litigatori bakiri gwakira ngambia mono goto atakere gukora ichinza isano igoro kurende cha 3 dakika 15 na ibere igoro ichinza isano chimugoro ya bono bia mono kigimaso kuri television ya Ndizi TV igo ikira gaiga gwikana indi chinga gichindi litukuria juma mosi chinza isato nenusu chiabo tukogo sa chinza isato wika chinza isano na indi turatwara mu rubiri ndi bweke umbu mugoro ya bono mwishimiwa yati turakurangirie na indi oche ando kwanda somura iruto ekero kwa irwe getariki yao tori yaye gweka Tingoli otunyore kiagero murali sokulgiri nonya ne binte bina mention na letra. I had an opportunity. Again, don't talk about never kai sini. Bwangu President, deputy president, yore president bona achasune ka last. Na ndangiriti kuru abantu imega kamonyere gintu. Abande ngabanda bago gwagira chikura. Ujoje ngurigiria mabaga gite 2 3 okonyera abamura magana ajeshi. Lakini bantu mbamanya. Ono linde no muntu tumanya ine. Kata cheji no mu abantu konyera bale power baunchureria kata unchureria bado kubuga desimiane nabo bado konyera opportunity na abantu bado ngolera akimbia mana I wish you the best nimeshukuru kwa kunialika na ande twara kwa soidi akimbia mana twara kwa soidi gene renjira yemo yo gusanga mangana una bantaba mbia mana kigima nimeshukuru asante bantu baminto bali mwatu tegereire twatebere mbia mono neinwe asoko tosabera botambi naba mulenda bali moto tegererete mbia mono asichukura mwabeka so bongere no chiakea ende bagotanga God this time is always the best. Yes. Yeah. Asante ko ikanari chinga gichende oritwa konya na koleta manganaya producer yo murubiri yakuru kuma Sai James na boigo esbuni nyamete oritwa konya na nerega igakwene kibuna murubiri ngo chorembeo asinjire rengia biamono chinkor kwa John Kibati. Ndizi TV, Ubwansu.